Bia kɛ mal ɛ nɛr marä kɛ nhiam kä nasin kɔn ti liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV channel. Thur mi nɛn yɛn ɛmɛ ɛ thur ɛ dec ni nyiŋ Uganda ti wëë rɛy wec kä Juba. Banɛ jɛ guic kɛɛl ɛn thur nɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan kiɛ video bi kɔn guic duɔ̱ɔ̱pdan ɛn jɛn dec ni kɛ jɛ. Kɛn dec ni Uganda wa naŋ kɛn mi ti di̱t ɛlɔ̱ŋ naŋ kɛn kɛ rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p Nimule, la duɔ̱ɔ̱p ɛ jɛn kä Nimule kuɔlɛ wä kä South Sudan la ɛ border. You know, ɛ jɛn gua̱a̱thdan ɛn te dec ti tekɛ thi̱n ɛn tämɛ kukɛ la wä rɛy wec kä Juba. So ɛn tämɛ ci kukɛn display ni kɛ cäŋ däär ɛ thilɛ riɛk kɛ ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö ci ko̱r ci kɛn ɛ tuk already, they declare war. Kɛn ɣöö South Sudan bɛ tekɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mi ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱. Ɛn ni mi wä kɛn Nuäär wä kɛn kɛ joc kä ruaar jɛn dɔ̱ŋ bi ko̱r mɛ bi pen ɔ. Lo̱o̱n tämɛ, mi lɛ rɔɔdɛ ɛn even Juba ci safe at this time. So canɛ jɛn ɛn gua̱a̱th mɛ, bä yɛ nɔŋ mi rɔ̱diɛn. Yeah, they're taking these mambas here. These are not mambas, these are tanks. Yeah, they're taking. That's why they're moving so slow. They are taking them to South Sudan. Are you seeing? Yeah, they're taking these mambas here. These are not mambas, these are tanks. Yeah, they're taking. That's why they're moving so slow. They are taking them to South Sudan. Are you seeing? Yeah, they're taking these mambas here. So mi nɛn yɛn a gua̱a̱th ɛmɛ, right? Di nɛy tɔ di ni liŋ ni ruac kɛn ni ti̱ti̱ naŋ kɛ wi̱c kä South Sudan. They are taking them to South Sudan. Yes. Naŋ kɛ kä South Sudan. Kɛn mɛ jɛ tɔ di nɛn yɛn kɛ tɔ. Jäl kɛ mɛth kɛ at this time bia ŋa̱c ni ko̱r tëë thil rɛy wec kä South Sudan. Kiɛ kä Juba kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn bee. Ni mi, so mi lɛ rɔɔdɛ jɛnɛ kui̱c kɔn in ɔ dɔ̱ŋ mi dak Riek Machar ba jɛ kɛp wala ca jɛ bi kɛp at this time. Kiɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kɛ ko̱r already ca jɛ tuŋ declare. Kiir Mayardit kɛn in kɔn la ji̱ kua̱rɛ. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n go̱rɛ dee nyuak a jɛ kɛl. Ɛn bia tek mal ban jiök mi di̱n bye bye.